kórónuveiru smit hefur nú greinst í öllum landshlutum. 9 ný smit voru greind í gær, þar af var einungis einn í sóttkví. Mikil aðsókn er í sálfræðiþjónustu, staða sem þessi getur vakið upp kvíða og vanlíðan. Þúsundir slösuðust í tveimur öflugum sprengingum í Beirut, höfuðborg Líbanons í gær. Minnst 135 eru látin og 100.000 hafa misst heimili sín. Kona sem í einangrun í farsóttarhúsi við Rauðarárstíg í Reykjavík segir einangrunarvistina erfiða, en verst að vita til þess að hún gæti hafa smitað fleiri. 170 hafa farið í einangrun eða sóttkví í farsóttarhúsum frá miðjum júní. Landsmenn virðast hafa slakað á persónulegum sóttvörnum í sumar. Vegfarendur segja grímunótkun mega vera meiri og að landsmenn þurfa að taka sig á og virða 2-metra regluna. Rafmagnslaust varð allan Eyjafjörð í 3 klukkustundir í dag eftir skammhlaup í tengivirki Landsnets. Starfsmaður þar þurfti að leita til sjúkrahússins á Akureyri. Gott kvöld. Yfir 100 eru látin og þúsundir slasaðar eftir 2 stórar sprengingar í Beirut, höfuðborg Líbanons í gær. 100.000 hafa misst heimili sín. Eyðileggingin er gríðarleg og allt landið er í sárum. Svona er aðkoman fyrir fjölda fólks næstum gjörvalla Beirut eftir sprengingarnar í gær. Þær voru 2, svo fyrri var minni, en svo síðari var svo öflug að henni fylgdu höggbylgjur sem mældust 3,5 á jarðskjálftamælum. Hún fór ekki fram hjá neinum í borginni og meira segja fundu íbúar á Kýpur fyrir henni í 200 km fjarlægð. Fjölda fólks enn saknað, umfangsmikil leit hófst seint í gær og tekist hefur að bjarga einhverjum undan húsarústum eins og þessum manni sem hafði setið fastur í 16 klukkustundir. Stöðugt sírenuvæl ómaði langt fram á nótt alla borg. Rauði krossinn hafði ekki undan við að flytja slasaða. Spítalar fylltust nánast samstundis enda áttu margir þegar erfitt með að sinna sjúklingum vegna COVID-19 og sumir eru nú skemmdir eftir sprengingarnar. Við heiti Nagbi Watanigi. هيدي يعني مصيبة على لبنان يعني ما بنعرف كيف بدنا نطلع منها ما بنعرف بهالايام نحن كنا يا دوب نقدر نمشي واجتنا هالكارثة هيدي يعني بدنا نضل قوايا بدنا نضل نتمالك حالنا نمتلك الشجاعة بس كثير هالقد كثير فرد مرة على شعب Talið er að sprengingarnar hafi verið slys en ekki hryðjuverk. Þær urðu í vöruskemmu við höfnina þar sem yfirvöld segja að 2700 tonn af ammóníum nítrati hafi verið geymd við ófullnægjandi aðstæður. Það er notað til ábyrðaframleiðslu en er afar sprengifimt og einnig notað til sprengjugerðar. Hæstráðendur hafnarinnar sem taldir eru bera ábyrð á málinu voru í dag settir í stofufangelsi og Hassan Diab, forsætisráðherra, segir rannsókn á málinu algjört forgangsmál og miklu skipti að henni ljúki sem fyrst. Ólöf, það búið að lýsa yfir 2 vikna neyðarástandi í Beirut. Stór hluti borgarinnar í rúst og stjórnvöld í Líbanon hafa beðið aðstoð. Hver hafa viðbrögð alþjóðasamfélagsins verið? Já, Líbanum hafa borist kveðjur og lofvörð og vilirði fyrir aðstoð víðsvegar að úr heiminum og strax í morgun sendu nokkur ríki til dæmis Frakkar og Íranir sendu strax á stað aðstoð í formi matvæla, lyfja og annarra sjúkragagna. En það ljóst að sem sagt, Líbanir þeir hafa náttúrulega engan veginn ráða því að sjá þetta einir og óstuttir og Guðlaugur Þór Þórðarson, hann sagði við okkur í dag að Íslendingar væri reiðubúnir að veita aðstoð en það oft snemmt að segja til í hvað formi hún verður en ekki ólíklegt að hún verði í formi fjármagns. En öll borgin í algjöru losti og strax í gærkvöld fór á stað herferð þar sem að Líbanir buðu fram heimili sín og húsaskjól fyrir samborgara sína en þetta er langt í frá fyrstu hörmungarnar sem að íbúar Beirut hafa þurft að þola. Mange af dem frygtede at der var terrorangreb på vej eller
en ny borgerkrig undervejs. Det var panik og desperation, men folk prøvede at støtte hinanden på gaden. The magnitude, the impact of the explosion is beyond belief. I went through the civil war in Lebanon. I was witness to Hariri bombing, to other bombing that targeted politicians, but nothing of this scale I have seen in my life. Folk har ledt i desperation på gaderne efter deres familier. De har været ude foran sygehusene hele aftenen og natten for at prøve at høre efter dem, de ikke kan komme i kontakt med, forsvundne familiemedlemmer. Folk har set, hvordan deres hus, deres butikker er blevet ødelagte. Langt de fleste har igennem natten været vågne og forsøgt at holde øje, finde ud af, hvad de kan gøre nu. Lebanon er imod hele økonomiske økonomiske økonomiske. والبار مثل ما بيقولوا انه هو الرئه تاعت لبنان يعني من مواد غذائيه لسلع على كل شيء يعني نحن معتمدين على البار هلا بهالشيء يعني Hér hjá mér Héðinn Halldórsson. Héðinn, þú bjóst og starfaðir í Beirút í 3 ár. Svona atburðir eru auðvitað alltaf gríðarlegar hörmungar en ástandið í Líbanon það var einstaklega slæmt fyrir. Það var það. Landið í rauninni er á barmi gjaldþrótt. Við erum að sjá að fátækt hefur vaxið mjög, það eru pólitískur órói í landinu og svo auðvitað er Líbanon eins og svo mörg önnur lönd í heiminum í miðjum COVID-faraldri. Þannig að til að mynda þú ættir að líta á sjúkrahús og heilbrigðiskerfið, hvernig það er í stakkbúði til að takast á við þetta álag núna, það er það á engan máta. Og maður heyrir að fólk er strax farið að hafa áhyggjur af afleiðingunni að missa þarna höfnina og einu bretti og ofan í alla sorgina. Höfnin er algjör lífæð fyrir þessa borg. Þú ert með nágranna sem eru Sýrland og Ísrael. Flest bendir til að kornskemmur og birðaskemmur og vöruskemmunir og höfn hafi sprungið í loft upp í gær og þá erum við að tala að fæðu öryggi í landinu sé ógnað þegar þeir eru svo háðir innflutningi á matvælum. Þannig að þetta lítur ekki vel út ef við bara skoðum hvar landi var statt fyrir 24 tímum síðan áður en þetta skall á. Þú ert í góðum tengslum við marga í Beirút. Hvernig líður þínu fólki? Ég held að fólk ennþá í áfalli. Það ennþá verið að leita í rústum til þess að sjá hvort að fólk finnst á lífi. Maður skynjar vonleysi, einn vinur minn sem ég talaði við í gærkvöld, sá að borgin var í farin, sem ég þá rauninni bara túlkar þá eyðileggingu sem hefur átt sér stað. En maður skynjar kannski líka reiði af því að flest bendir til núna eins og stendur að þarna sé vanrækslu að kenna hafnar yfirvalda að einhverju leiti en fyrst og fremst stjórnvalda þeirra sömu stjórnvalda sem eru að lofa að þeir sem að beri sök í þessu verði dregnir til ábyrðar og þessi sömu stjórnvalda sem að núna eru mynd að segja að þarna ég verja miklum fjármunum til að byggja upp en þessir fjármunir eru einfaldlega ekki til staðar af því að landið er statt í þessari miklu efnahagskrísu sem að raunin er. Það fór auðvitað stað margar samsæriskenningar fljótt. Hvað finnst þér sjálfum þær? Hefur þú trúið að þetta sé frekar bara slys og vanræksla? Þær fóru mjög fljótt á stjá ýmiss konar kenningar ígrip Ísraela kjarnorku sprengju, jafnvel hefur maður heyrt. Jú, þarna vissulega stór gígur. En ég held að þetta maður stiga varlega til jarðar og í rauninni sjá þegar ekki sest hvað var að en líklegast sýnist manni að þetta sé ákveðin varraksla sem við erum að kenna. Takk kærlega fyrir þetta Héðinn og við höldum að sjálfsög áfram að fylgjast með þessu og segjum ykkur fregnir í öllum okkar meðinum. Takk fyrir það Ólöf og Héðinn og við ykkur sögun aftur hingað heim. Ný koronuveru smitt greindust í gær og 91 er nú í einangrun með virkt smitt. Landlæknir segir algengt að fólk finni fyrir kvíða eða vanlíðan þegar að óvissa er mikil, líkt og nú. Smitin nýju greindust öll á sýkla og veirufræðideild Landspítala. Einungis einn var í sóttkví. Þá greindist einn með veiruna á Austurlandi og nú hafa því smit greinst í öllum landshlutum. Mikið álag er nú á heilsugæslu höfuborgarsvæðisins. Þar er mikil aðsókn í sálfræðiþjónustu, en staða sem þessi getur vakið upp kvíða og vanlíðan. Það er jú algengt að fólk finni fyrir kvíða þegar svona mikil óvissa er uppi og áhyggjur yfir mörgu, bæði yfir veikindum og afkomu og slíku og við höfum séð auðvitað aukningu í streitu og kannski væga þunglindi
aðsóknin mikil. Það bæði og þeir sem hafa leitað til okkar, bæði þeir sem hafa átt í vanda áður og fólk sem að upplifa núna kannski erfiða kvíðatilfinningar sem það hefur ekki upplifað fyrr. Verið að efla geðheilbrigðisþjónustu heilsugæslunar allt land, en bið eftir slíkri þjónustu getur verið ansi löng. Það þó nokkur bið. Hún getur verið alveg allt að 3 mánuðir. Stundum biðinu þetta styttri. Við reynum að forgangsraða. Niðurstöðu úr rannsókn á sálrænum áhrifum COVID-faraldursins hér á landi sem gerð var í kjölfar fyrri bylgjunar að vænta á næstu vikum. Agnes segir að það að faraldurinn taki við sér á ný gæti haft önnur áhrif nú en áður. Fólk sé orðið þreyttara á ástandinu. Þetta fólk hafi svolítið haldið að þetta væri búið og bjart sínt við vorum á leiðinu út úr þessu. Fólk frekar þreyttara í dag, trúlega. Nú kannski líka áhrifin bráðum að fara að koma í ljós hjá fólki sem hefur mist vinnuna þannig að það kemur niður á innkomu heimilanna og maður geti þá ímynda sér að þetta verði meiri fjöldi. Ég hugsa kannski að fólk muni hafa minni áhyggjur af sjúkdómnum því að nú búum við yfir dýrmatri þekkingu og reynslu og erum flinkar í að takast á við hann en vissulega getur fólk haft áhyggjur af því sem framundan ef eru einhverjar harðar aðgerðir til lengri tíma en auðvitað vonum við að þess þurfi ekki. Sólveig Klara, þetta hefur verið sveiflukennt. 9 greindust í gær en einungis 3 í fyrradag. Er eitthvað hægt að lesa þessar tölur? Já, Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna fyrir í dag að þessar sveiflur væru eðlilegar en það hve margir greina sem ekki eru í sóttkví kannski til margs það að veiran sé dreifðari en talið var. Hann sagði einnig að þær tölur á fjölda smita sem við erum að sjá núna væru svipaðar og í fyrri bylgju ef svo má segja og að kurvan sé orðin svipuð. Þórólfur fundaði í dag með teymi Háskóla Íslands sem vinnur að gerð spálíkans líkt og áður var gert og Tór Aspelund einn þeirra. Tór, hvernig miðar þeirra vinnu áfram? Vinnunni miðar bara ágætlega, við erum náttúrulega betur undirbúið núna en síðast. Við vitum miklu meir faraldurinn. Þannig við erum að setja saman svona ákveð áhorf á tölurnar og erum að vera tilbúin að fara að koma með einhvers konar líkan bráð. Hvaða áhrif hefur svona gerð svona spálíkans? Það hjálpar okkur til að skilja hvert við erum að stefna og líka að fólk átti sig á því sko að til dæmis að svona faraldur hann fer yfir. Það ákveðin og við sáum það náttúrulega í fyrstu bylgjunni að hann fer upp og svo niður aftur. Það svona ákveðið mikilvæg skilaboð að við getum áttað okkur á því hvar við erum stödd. Hjálpar þetta okkur að kljást við faraldurinn? Já, nefnilega líka. Því að þá getum við áttað okkur á því að til dæmis í 20. mars í byrjun, fyrstu bylgju, þá vorum við búin að sjá til dæmis að við vorum búin að beygja af þessum fræga veldisvísisvexti sem var oft talað Og þá sá fólk, já, heyrðu, aðgerðirnar skila árangri. Það skipti máli að þó sér og spritta og svo framvegis. Og svo eftir 100 manna samkomubannið, þá sáum við aðra beygju niður og eftir 20 manna samkomubannið, þá sáum við, þá var hann snarlega beygja af þessum veldisvísisvexti. Þannig að þetta er einmitt þetta að geta séð að það sem við erum að gera skiptir máli. Í fyrradag greindust einungis 3 smit sem er svona kannski töluvert lægri tala en sést hefur. Hefur svona einn dagur með fáum smitum mikil áhrif á tölfræðina og spálíkanið? Já, það er nú einmitt, það er erfið í þessu. Það eru sveiflur í þessu og við erum hérna á Íslandi, við erum ekkit svo rosalega mörg. Og ég meina í sumum erlendis þegar við erum að rýna í COVID-gögn þá er lönd undir milljón, þeim bara sleppt. Þannig að við verðum sjálfsöldið að vera duglega að átt okkur á stöðinni hér og en við verðum líka þá að fara varlega af því að til dæmis eins og þú segir að fyrir að dag komu 3, gær voru greindir 9. Þetta er alveg eðlilega sveiflur í svona byrjun þannig að maður má ekki draga ómiklar ályktanir því en kannski þá líka fara varlega að spá ekki of langt fram í tíman. Þannig að núna til að byrja með þá ætlum við að fylgjast bara með.
Takk fyrir þetta, Tór. En 20 eru nú í sóttkví eða einangrun í sóttvarnarhúsinu á Rauðarárstíg. Kona sem dvelur þar segir að vistin sé erfið en verst þykir henni að vita ekki hvort hún hafi smitað einhverja fjölskyldumeðlimi. Sjö eru í einangrun í farsóttarhúsum hér á landi, sex í Reykjavík og einn á Akureyri. Það eru fjórir útlendingar og þrír Íslendingar. Ein þeirra Valgerður Guðný Hannesdóttir en hún greindist með COVID-19 síðustu helgi. Ég held að hefði bara orðið einhver mistök, ég var ekki alveg að kaupa að ég væri smitu. En svona þetta, ég dró stutta stráið. 170 hafa gist í farsóttarhúsum frá því þau voru opnuð að nýju um miðjan júní. Flestir eru hælisleitendur sem eru þar í einangrun í nokkra daga og milli þess sem þeir fara í skimun á landamærum og þar til þeir fara í seinni skimun. Valgerður leitaði í farsóttarhús því hún var að gera upp húsið sitt og áttu ekki í önnur hús að venda. Maður tekur bara einn dag í einu. Það hægt að plana og pæla nógu mikið fram í tíman. En það mjög vel hugsað mann. Maður fær bara bankinn á hurðina með mat og drykki og þannig þetta eru algjöra hetjur. Því það ekkert smáraða fólki sem búið að vera hérna núna undanfarið. Valgerður hafði verið mikið með fjölskyldunni síðustu vikur en veit ekki hvernig hún smitaðist. Nei, ég nefnilega hef ekki hugmynd. Það er töluvert af fólki sem að fór í sóttkví í framhaldi af minni greiningu. Og hérna, það er enginn þeirra með einkenni. Hún hafði gist hjá dóttur sinni og barnabörnum í nokkra vikur og segir óþægilegt að hugsa til þess að hún geti hafa smitað aðra. Það náttúrulega þessi kvíði við það og sérstaklega gagnvart eins og mömmu. Hún nú svona í áhættu hóp. En hún ber sig vel og segist ekki finna neina einkenni, þannig að ég mjög ánægði því. Og við erum búin að vera duglegar, ég og systur mínar og mamma, að vera í myndsýntali að sprella eins og hlæja og halda svona fjöri fyrir hver aðra. Hlusta á Helga og svona. Valgerður verður að óbreyttu laus úr einangrun eftir helgi og löngu farin að telja niður. Og svo að sjálfsögðu bara vini mínir og allir sem að já eftir að svona Já, ég ætla ekki að segja knúsa, en verður gott að hitta fólki mitt að þessu. Mér finnst fólk að slaka mjög mikið á, því miður. Maður segir það bara náttúrulega sérstaklega í verslunum og annars vegar það sem að fólk hefur einhvern veginn bara haldið að þurfi ekkert að virða þessa reglu lengur, en ég held þetta að vera fljótt að kikkin. Ég býð í Þýskalandi og er bara heimsókn að heima og það, mér finnst þetta að sé virkilega þörf á því að nota meira grímur hérna. Það fólk ekki að virða að tvekja meta regluna en þegar maður fer til dæmis inn í verslunum, sérstaklega í matvöruverslunum og stærri. Og það sem gert hjá okkur líka, það betur kontroll ef það fari ekki of margir inn í slíkar staði í einu. Fyrst þetta var orðið dálítið laust í reipunum en bara fólk að taka höndu saman núna. Heldur það sé að taka sig á núna? Ég held það. Já, það hefur tekið sig aðeins á aftur, held ég. Var fólk orðið of rólegt? Já, það var orðið kærulaust. Það var búið að gleyma þessu. Alltaf væri allt komið gott lag. Finnst þér eitthvað hafa breyst í seinustu? Já, það var strax eftir fundin sem var haldin og þá fór fólk að standa hérna 2 metra bil á milli fólk í röðinni á kassan. Og þannig að það greinilega tekur aðeins til sín en sumir aðeins gleyma sér að maður bara biður að það vera aðeins frá sér, sko. Og hvernig tekur fólkið það? Bara vel. Það eru vör við aukna grímun okkur? Nei, ekki mikið. En samt það alltaf ykkur. Við byggjumst velvinningar á því að þarna var klippt allt of snemma af Sólveigu Klöru þar sem hún var við Háskóla Íslands. En inngangurinn átti að vera að fréttastofa hefði tekið vegfarendur tali í dag og spurt hvernig persónum sóttvöndum væri hagað hjá þeim og vinum og vandamönnum. Og þá ætlum við að fara aftur til útlanda. Fjöldi Evrópuríkja herði nú sóttvarnaraðgerðir að nýju bæði vegna margra stórra hópsýkinga og af ótta við nýja bylgjufaraldursins nú þegar fólk snýr aftur úr sumarleyfi. Öllum gert skilt að bera andlitsgrímu í Amsterdam og Rotterdam í Hollandi og einnig á fjölförnum stöðum í Frakklandi. Þá hefur íbúum Aberdeen í Skotlandi verið sagt að halda sig heima vegna hópsýkingar. Rúmlega 700.000 hafa látist á heimsvísu vegna sjúkdómsins og staðfest smit nálgast 19 miljónir. Þau eru enn langflest í Bandaríkjánum og í Brasilíu og á Indlandi.
Einn leitaði á sjúkrahús eftir að skammhlaup varð í tengivirki Landsnets á Rangárvöllum fyrir ofan Akureyri í morgun. Rafmagnslaust varð í Eyjafirði þrjár klukkustundir. Rafmagni fór fyrst af á afmörkuðu svæði í Eyjafirði níuleytið í morgun. Menn voru að reyna að gera við þá bilun, komast hjá henni og þá fara menn út í ákveðnar aðgerðir hérna sem verður til þess að þessi stóra bilun kemur upp. Rafmagni fór af öllum Eyjafirði og í Fnjóskadal rétt fyrir klukkan 11 í morgun og rafmagnsleysi hafði víðtæk áhrif eins og sést hérna veitingastaðir og verslanir voru í myrkrinu og sjúkrahúsið og Vaðlaheiðargöng voru rekin á varaafli. Þetta var skammhlaup og er reynt að rjúfa straum sem að það myndast svona ljósbogi eins og í eldingu og gríðarleg orka sem að brennur allt í kring og hérna getur leitt til bara eða skemmda á búnaði og svo skaða fólki sem að er nálægt. Eru slys á fólki? Það var sem betur verið ekki alvarlegt slys. Það var einn starfsmaður sem var inn í rýminu og hann varð fyrir smá höggi og hérna fór strax sjálfur á sjúkrahúsið til þess að láta skoða og hann þar ennþá. Það sem betur verið eru engir áverkar eða neitt slíkt. Viðgerðir tóku þrjár klukkustundir. Það er erfitt að segja á þessu stigi hvað þetta var, hvort þetta voru mannleg mistök eða einhver tæknilegar orsakir en það er ljóst að þarna var tekin út ákveðin skilrófi sem að átti ekki að taka út sem að olli þessu skammhlaupi. Vinnu eftirliti á mannvirkjastofnun skoða tildrög slyssins en lögreglan á Norðurlandi eystra hafði ekki heyrt af því þegar fréttastofa náði sambandi við hann í dag. Veður sunnanátt 5-13 metrar á sekundu með skúrum og hiti 10-13 stig, bjart með köflum á norður og austurlandi og hiti víða 12-18 stig. Annað kvöld fer svo að rigna aftur á suðausturlandi þegar önnur lægð kemur. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Körfuboltamaðurinn Jón Arnór Stefánsson er orðinn leikmaður Vals. Fyrst mér langaði að spila þá svona fann ég að ég þurfti eitthvað svona smá meira krydd. Íslandsmótið í golfi hefst á Hlíðavelli í Mosfellsbæ á morgun. Og Evrópudeildin í fótbolta hófst að nýju í dag eftir tæplega 5 mánaða hlé vegna koronaveiru faraldursins. Helstu frétti kvöldsins. Koronaveiru smit hefur nú greinst í öllum landshlutum. Ný smit voru greind í gær, þar af var einungis einn í sóttkví. Mikil aðsókn er í sálfræðiþjónustu en staða sem þessi getur vakið upp kvíða og vanlíðan. Þúsundir slösuðust í tveimur öflugum sprengingum í Beirút, höfuðborg Líbanons í gær, minnst 135 eru látin og 100.000 hafa misst heimili sín. Kona sem er í einangrun í farsóttarhúsi við Rauðarárstíg segir einangrunarvistina erfiða en verst að vita til þess að hún gæti hafa smitað fleiri. 170 hafa farið í einangrun eða sóttkví í farsóttarhúsum frá miðjum júní. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, þessum fréttatíma lokið.